Hello， 大家好。距离我上一个关于法国新冠肺炎疫情的视频呢，已经过去1周了。在过去的1周里面呢，法国的疫情也是飞速的发展。虽然整体来说，法国人民呢是不如中国人这么紧张的，但是呢，也并不是每个人呢都在迷幻行为。所以呢，今天这个视频我们就一起来看一看，面对新冠肺炎，法国人普遍的心态是怎么样的。2月28号的时候，法国做了一项调查，61%的法国人表示，面对新冠病毒，他们已经开始有一些担心了。这个比例呢是高过其他流行病，比如禽流感、甲型流感、埃博拉。那么法国人民主要担心的点在哪儿呢？我发现大部分法国人都表示，他们比较担心乘坐公共交通，也就是坐地铁或者是坐公交。而且呢，大部分法国人已经开始非常注意手部的清洁了，他们会勤洗手，这个呢也是法国政府强调的。On essaye d'ouvrir autrement qu'avec nos mains, enfin, on essaye d'éviter de toucher les barres de métro, mais c'est tout. J'essaye de pas toucher les poignets, minimum, les barres de métro, je garde les mains dans les poches. Comment vous ouvrez les portes? En fait, j'attends que quelqu'un le fasse à ma place. Voilà. C'est pas sympa. Oui, je sais. Mais bon. Voilà. Vous prenez des précautions particulières, vous? Pour l'instant, non, je me lave les mains. Mais bon, comme les années où il y a juste la grippe normale. Je me lave plus les mains. Mais là, je fais particulièrement attention, surtout après avoir fait des transports. Je ne serre plus les mains, en l'occurrence. Je fais la bise à mes amis, mais j'ai arrêté de serrer les mains aux gens que je ne connais pas. 我们可以看到，在刚才的视频里面是没有人戴口罩的。我有一些朋友表示，其实他们在坐地铁的时候还是挺希望能有一个口罩的，但是现在在法国，在巴黎，口罩非常的难买。就像我在上一个视频里面说过的，现在在法国必须要有医生的处方才可以购买到口罩。那法国政府这么做呢，也主要是为了把口罩资源留给更需要的医护人员。那有一些法国人呢会更加紧张，他们已经开始囤货了。巴黎有一些超市的货架呢已经开始慢慢的变空。Là, ils sont perforés comme vous pouvez le constater. Donc là, il n'y a plus rien. Là, ouais, franchement, on n'a jamais vu ça en fait. Donc c'est affolant. Il y a beaucoup de trous. Donc même moi, j'ai été surpris en arrivant. Les gens sont un peu affolés. Donc là, on va faire du réapprovisionnement. Pâtes, conserves, de l'eau, des produits laitiers. Pareil aussi pour les papiers toilettes et les mouchoirs. Et les gens n'arrêtent pas de demander des gels hydroalcooliques. Ils sont en rupture de stock, mais bon, l'entrepôt compte nous en donner un peu plus, quoi. Les paniers moyens, ils ont un peu augmenté par rapport à d'habitude. Et les gens, ils ont vraiment peur, ils ont vraiment besoin d'avoir du stock chez eux. Il y a encore pas mal de stock, mais j'ai pris en réserve, on sait jamais. Donc il y a des paquets de pâtes un peu partout. 6-7 paquets de pâtes et une dizaine de conserves. C'est pour éviter de faire des courses au cas où on arrive à un stade trop élevé de l'épidémie et éviter de trop mettre en danger par rapport au virus. Pouvoir rester chez vous. Voilà, vous pouvez être confiné. Restez chez moi. 大部分的法国人呢或多或少都有一些注意，但是呢也还是有少部分的法国人真的是心大。上周末呢，原本计划在巴黎举行的半马呢也被取消了，但是呢上周末呢还是有一些参赛者呢自发的完成了他们的半马。卢浮宫呢在关闭了几天后呢又重新的开门了。此外呢，从去年年底开始的关于法国养老金改革的罢工游行呢，好像完全没有受到病毒的影响。好，以上就是面对新冠病毒不同法国人的不同心态。最后还是祝大家平平安安、健健康康啦！拜拜。On dit se laver les mains. Moi, je me lave les mains. Et alors? Et qu'est-ce que vous faites d'autre? Qu'est-ce que je fais d'autre? Je vis. Je sors.